Callum Morris i fewn tuag at Jack Kenny. Kenny'n troi ac yn ergydio, ond oedd hi'n syth tuag at Alex Lang. Nath y blaenwr yn dda i droi i ddyn. Mae angen ergyd well na honna os am giro golwr o safon Alex Lang. Tom Price at ymyl y cwrt, y peniad lawr. Fel yn cael ei chlirio gan Noah Edwards, mond tuag at Cabongo. Mewn at Joe Evans. Evans ar ergyd isel, di curo Andy Firth. Ac mae Met Caerdydd ar y blaen wedi 24 o funudau. Met Caerdydd sydd ond wedi ennill unwaith mewn 23 o gemau cyngrair yn erbyn Cei Connah. O, maen nhw ar y blaen yma. Evans y sgoriwr yn troi am ddiffyn yn ymosod. Roberts yn tacluso i Cei Connah. Nôl at Andy Firth. Andy Firth yn oedi dipyn fan hyn, y pwysau gan Vincent. Dim trosedd yn ôl y dyfarnwr, a Sam Jones yn mynd i rwydo'n hawdd i ddyblu mantais Met Caerdydd. Ar ôl hanner awr, gol ddadleuol a deud y lleia. Oedd na drosedd ar y golwr gan Vincent. Oedd y dyfarnwr Sean Davies yn penderfynu fod na ddim, a Sam Jones yn gorffen. Ryan Harrington yn wynebu Price. Harrington y croesad at y postyn pella, neb yn o'i Cei Connah. Ond mi wneith Declan Poole gadw hon ar dir y chwarae. Poole i groesi. Mae'n un dda. Jordan Davies yn cyrraedd, ond yn methu cadw'r bêl na lawr. Fyddwch chi'n disgwyl gwell gan brif sgoriwr Cei Connah, Jordan Davies. Wedi bod ar dan y tymor yma. Evan Cadwaladr yn gwneud digon yn yr amddiffyn. Harrington rownd y gornel at Franklin sy'n camreoli. Dyma Noah Edwards o'r bêl yn disgyn i lwybr. Jack Kenny. Kenny'n cael ei daclo gan Tom Price. Mi gafodd o droed at y bêl, dwi'n siŵr. Ond mae'n mynd i fod yn gicrydd i Cei Connah. Mae Tom Price mewn peryg fan hyn, ond dwi'n siŵr fod wedi cael troed at y bêl yna. Ac mae Sean Davies yn mynd i boced, a mae'n cerdyn coch i Tom Price. Penderfyniad dadleuol arall gan y dyfarnwr. Y tro hwn yn mynd o blaid Cei Connah. Davies yn rhyddhau Franklin. Digonedd o le gan Cei Connah rwan yn erbyn 10 Met Caerdydd. Franklin heibio'r amddiffyn yn sgwar at Kenny sy'n cyrraedd. Ond yr ergyd syth i ddwylo diolchgar Alex Lang. Morris at Franklin. Chwarae tot ar ymyl y cwrt gan Cei Connah. Franklin yn mynd i lawr yn dramatig. Yn mynd i fod yn gerdyn melyn i Franklin fan hyn am ddeifio. Mae Jordan Davies yn gandryll ar ôl pasio'r bêl i gefn yr rhwyd, ond fydd hi ddim yn cyfri. A dwi'n meddwl bod y dyfarnwr wedi cael honna'n iawn. Franklin yn mynd i lawr yn llawer rhy rhwydd. Dim gol i Jordan Davies. Nash yn camu ymlaen o'r cefn at Franklin, ond y tîm cartre na ennill y meddiant. Mae Vincent yn troi. Vincent, mae'n codi ben, mae'n gweld Andy Firth yn bell oddi ar ei linell! A doedd honna ddim yn bell o gwbl gan Tom Vincent. Rhyw fodfedd yn llydan falle am gynnig. Disney i fewn i gyfeiriad Noah Edwards. Ddim ffordd trwodd i Cei Connah. Poole yn ôl at John Disney. Disney i fewn. Nash ar cynnig. A mae'r bêl fel taten boeth, a Davies yn ergydio. CJ Craven oddi ar y linell, nid unwaith, ond ddwywaith. Am ddiffyn arwrol gan CJ Craven i gadw Met Caerdydd 2-0 ar y blaen. Cabongo at Tom Vincent. Cyfle am ddiffyn Met Caerdydd gamu i fyny. Vincent nôl at Cabongo. O'r bas yn torri'r amddiffyn, di Elliot Evans ddim yn cam sefyll. Evans yn oedi, mae'n disgwyl y cymorth. Pwy sydd yno? CJ Craven sydd yno i sgorio'r drydedd. Ac mae'r 10 ymhellach ar y blaen. Cei Connah heb golli mewn 12 gêm. Di'r Rhediad yn erfi'n dod i ben. Tafliad i Cei Connah, Franklin sy'n chymryd i'n sydyn, ond mae Cadwaladr yn mynd i lawr. O, a mae Franklin wedi rhegi ar y dyfarnwr fan hyn. A Franklin sydd wedi gweld un cerdyn melyn yn mynd i gael ei hel o'r maes. Dim dewis gan y dyfarnwr. Diffyg disgybleth gan Harry Franklin.
Gig gornel i fewn at y canol, Vincent y Cawr sy'n penio allan. Brackley at John Disney. Cyfle i gael y bêl yn ôl i fewn. Brackley at y postyn pella. Ac unwaith eto mae Met Caerdydd yn dal i tir, ond i'r bygythiad ddim drosodd. Williams ar ergyd. A'r bêl oddi ar y linell unwaith yn rhagor, a dwi'n siŵr mae oddi ar trwy'n Kyle McCarthy y ddothi. Chwaraewyr Met Caerdydd mor ddefn erbyn hyn, pawb yn amddiffyn am ei bywydau, a Callum Brackley sy'n torri tu fewn. Brackley ar cynnig yn curo Alex Lang. Cei Connah wedi cael un yn ôl, 87 munud ar y cloc. Ydy hi'n rhy hwyr i'r Nomadiaid tybed.